Assam Sarkar 3.0 lockdown upon Akimiaron Kapangdak. Akaprek state along Gaching Tang Lokara Tomapan Berta Kimi. Bangkre po Sarkar Chokomaratum Kidukela Garadapan Kirap Kipi. Kardam Pinada Berta Long Penidi Sami Jilihan Sepi non Bertang Tonpen RJ Tha. Assam Angkangar Lolong 3.0 lockdown ahot ki Ongdong Ason Kapajok asai Dengpon Pusi Aru Niphai ke Tham Arnikangsam Assam Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Pangdakpon. Bangso Ingdeng ke Tham lockdown ahot Akimiaron Sitami State Sarkar Pen Kangdakpon thu. Bangso 3.0 lockdown ahot Kopi Kosan Sipadojima Bangso Puthak Aru Niphai ke Tham Arnikangsam ahot Assam Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Pherangke Thengno along Mai Pado. Pherangke amai long 3.0 lockdown hot Arnikangsam porphai trokpen ada porphai trokan mate ghonta krehini aparman curfew pangdak mono. Rong sopi lapen rong soso along kedo akulat so do on Arnikangsam porphai pho ansi ingpulong chotpo. Market complex lapen shopping malls do anta inkiret po. Auto rickshaw lapen dangphlia gari do anta keveka bang inut lapen kache thapdun bang hini ansi chithaplong chotpo. Kikim kiranga sai do an kiklem keda maphan phan phokep ansi klemlong chotji. District arloka chelenga bas do anta ASTC along hukum hang pen phan phokeban thapon si chelenglong po. Sa kulat restaurant ice cream akulat ingpu ponong po sita nampon si pon phetangji. Chukang te bakulat RJ kapamat adim ingkir ponet po. Sitami hemalong kapamat asay bangke klem ponongji. Halapu James Lamarjan kilangahem rat kaching room dhoro masai kapathuahin pangripang don lapen jutang jobat ana bangke ingkir check po. Kedo ana rara tumta mas kachi di verji lapen hempen hong nang ke barahot tengni nipin pen kedo aja kachi pahiloja phansi Assam Health Minister Dr. Sarma pen rada phan tuning ripon. Officialike ghuri jai mane hoyto anushtanik odhik sūchona News Desk Report Karbi Anglong Live. Prothom kotha hol je joa kalir Kapreka hawara long kaching thang lok atumapan bus pen kalilo non ke train pen si mithang state kache banglong oversize sarkar pen prabjin pen thopon po Corona ke so pen ajok kaprek state along kaching thang lok arada tumapan mithang state along kache wanja pan sarkar pen prabjin pen train oversize pipon po La so prang ke bus oversize si pipon lo bonta kahe loving state atum ke kasik sak ke dokoka jok si sarkar pen putha train oversize ki pipon ja phan si chisik pon lo Train pen kachelenga hota corona ke so pen kacheri nang japan social distance pate munit ang bong aja kachibi pen si cheleng nang po Kedam tang aru ni phai ke thamarni tiripi kachari atum laso puthak pangdaksi Ministry of Railway ahin pen nodal officer arpu pekpon po lapen hala bangso nodal officer pen si kaprek state asarkar atum chingki je tham pen si mithang state along train pen kachewan over side long po News report Sarjo Kathar Karbang Long Live Birsingki hawar ke do Bangkre po sarkar achokomar tum chirong chirek siki dukpar pe garara tumapan akeja pen sanghana kerap ki piasai kedeng Corona war kangdang thubam penajok detpi kangker sitami arni kapabat don bama porhot sarkar pen chenglok NGO hamphangasong lapen ningkimi parpe ke planki phimuchot anparta sarkar achokomar tum sitami arni wang kachongdat lapen thenghan kachojorchot ki dukkelak parpe garara tumapan Sanghan penchenglok corona ke so pen kachepa jok don thekje phan kenangsot ahormo ke japan kacherap cheto pidun bomlo Lason si pini lethata Birsingki hawara long kedo sarkar achokomar assistant professor Lovin Crow Kareng bongrong pi Holison timung lapen daina milik pi atum penchenglok Bangkre pho tum chelang rapet pen patir pi ponsi corona war pen kidukela garat atum phan sang pheroyathe ingti measo sabon lapen jangthoke japan akerap pi pajer ponlo Ulukonchi pen hemare rongphar Karbang Long Live Det piadang kangker kling apor hot ke cholong le arar phan asap sovet le kirap dun longan tan ning karong la pen ning kang samdo la son ma thapen kam tok bi farming society ahin pen ke chomo vedet arar phan asap vet sita kirapa jardam Kedamtang aruni phai hiniarni anikang sampor phai phomalom kamtok bi farming society ahin pen padir bi ponsi phongbiri kamtok bi arong asar rongkhon tokbi hempen kadure det hemtuna tuma phan kera pajodam
COVID-19 keso ki flu bajok bangso keso ke khangja phanpura det pi angkang kangkir ke pharni kapabat pon boma jok kadure det ahem tun lapen jopadap chongdat chotolo chot pen kachepang reng ahem tun atum ki choki jun pen chenglok asona sona kisung chechak nanglo Lasona hut munit hijan cherap seroinang ji pu matha ponsi kam tokbi farming society klembang phu mate KAAC chairman barim Vidya Singh tokbi rong asar rong hon tokbi Samson tokbi lapen harsing terangatu bangpli chelangsi ningke mepen methang rong araphan sang phuroye the ingti sabon kechwa jang thulapen max mate nokan kachi debaden kerona sai dengpon Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Abarim Vidya Singh Tokbe Hinpen Corona Awar Pen Kachapa Jog Jiaphan Kedo Gethak Kachele Nangjila Pen Kangkir ke Phapon Along Kroidon Paminang Jipo Alam Phuthak Thanpon Ining alo kuchi sik nangi lahalo laswa bemar vir vitti ke ilitungke lason si ciri ponbom nang kula non mas ta non nangron ponbom lo ron akejo nang tumhan nangron lo labang dor karpet atheke la inghuang uyelong pensi so kisu ke chi un in lain lo inokan imek la pente ingho la cibang nai masila nang tung la subang ke nohok le dam tame la bang ke tengiri Sonsi Sorkar lapen kapaprang muchor atum rong araraphan mathasi kerap kapajor thek ponbom apot kam tokbi rong araratum ningkang sam chepaklangsi kachuru pajur pon Dokmoka pen Samsung ingti Karbi Anglong live Pini Adap Abirta ke lapon sekang tonik lo domi thakme kardom